mangkin niki, leq zaman siq mangkin niki, lueq dengan-dengan Islam, lueq umat manusie leq belahan dunie niki siq ndeqne mauq nikmat siq aran nikmat iman, ndeqne mauq siq aran nikmat Islam niki. Dan lebih dari itu semua, alhamdulillah, ite idup leq negare siq aman, ite idup leq wilayah siq tenteram, ndeq naraq dengan gen ganggu tindoqte leq peteng kelem, ndeq naraq dengan gen ganggu pegaweante leq kelemaq. Imana lueq semeton-semetonte leq luah niki, nggih, leq Palestina, leq Suriah, leq Sudan, tebeng cahaye iman, tebeng cahaye keislaman, laguq ndeqne tenang idupne niki. Tindoqne ndeqne iniq tenang isiq suare bom. Kelemne niki ndeqne nyenyak tindoqne niki, sengaq lueq musoh-musoh gen nyerang negarene niki. Kelemaqne pun ndeqne tenang gen lalo mete rizki, ndeqne tenang gen lalo mete maisyah, sengaq masih lueq musoh-musoh siq gen mengancam kehidupan niki, sehingga tiang dait pelungguh sami ngumbe pun keadaante mangkin niki, dakaq tesusah siq teparan diriqte, dakaq tekurangan ekonominte, nggih, dakaq tekurang kehidupante niki, tetep wajib, tetep harus telueq-lueq bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq leq samping niki lueq nikmat-nikmat siq agung, nikmat-nikmat siq lebih besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep kicanin tipaq tiang dait pelungguh sami. Mudah-mudahan dengan syukur yang kita panjatkan niki, dengan rasa puji dan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan untuk menambahkan nikmat-nikmatnya yang lain kepada kita, untuk melapangkan rizki kita, untuk meluaskan kehidupan kita, berkat kita niki mensyukuri nikmat-nikmat siq lain, siq bengne isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq mungkin selapuqante niki sampun wikan, "La in syakartum la azidannakum." Sekiranya kalian semua, wahai hamba-hambaku, bersyukur kepadaku atas nikmat-nikmat yang telah aku berikan kepada kalian, la azidannakum. Lamun leq bahasa Arabne, bahasa kitab kuningne niki, kalimah la azidannakum niki araq due huruf taukid. Siq penembeqne lamut taukid siq araq leq awal, kemudian leq akhirne araq nunut taukid. Serene lueq huruf taukid leq sopoq kalimat, maka niki menandakan pastinya, wajibnya hal niki akan terjadi. Niki maraq sekeq tambah sekeq sama dengan dua. Lamun tetao-tao syukuri nikmat Deside Allah, wajib 100% Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gin ngeromboq nikmat-nikmatne siq lain, gin ngeromboq ite isiq nikmat-nikmat siq mungkin mangkin ndeqman temauq nikmat-nikmat niki. Salawat ma'as salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita, tauladan kita, kekasih kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Di mana Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah puncak daripada cahaya keimanan, puncak daripada cahaya keislaman. Di mana Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan panutan, suri tauladan yang paling agung. Lamun temele sukses bahagie dunie akhirat, siq paling tecontoh, siq paling paut untuk teserioqan adalah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tenyerioqan artis-artis, ndeq tenyerioqan dengan-dengan siq paling sugih leq dunie langan baret-baret niki. Lamun temele sukses dunie dan akhirat, maka idup te niki lueq-lueq te padean, lueq-lueq te mencontoh ngumbe entan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalani hari-hari dan malam-malamnya ketika Deside Rasulullah masih idup leq baun dunie niki. tidak menutup juga bagaimana Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Dan bagaimana Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengagungkan yang namanya bulan suci Ramadan. Dan bagaimana Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuktikan keagungan beliau terhadap bulan suci Ramadan niki dengan beliau mengisi hari-hari dan malam-malam di bulan suci Ramadan niki dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di pengajian-pengajian yang kita hadiri niki, kita akan mendengarkan, kita akan bersama-sama belajar bagaimana cara Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut bulan suci Ramadan dan bagaimana cara Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisi hari-hari dan malam-malam beliau niki di bulan suci Ramadan. Sengaq bulan suci Ramadan siq karing 10 jelo niki. Karing 10 jelo, insya Allah teberiq kance bulan suci Ramadan. Lamun ndeqne jelo Rebo, maka jelo Kemis tanggal 1 Ramadan. Sengaq bulan Sya'ban niki, lamunne 29 entahne, maka jelo Selase te penampahan. Rebone sampun tanggal 1. Laguq lamun Sya'ban niki 30 entahne, maka penampahan niki jelo Rebo, Kemisne tanggal 1. Nggih, basen para ulama, bulan suci Ramadan siq karing semendaq niki merupakan kesempatan satu-satunya untuk kita memperbaiki, untuk kita, basen mesin niki, meririq atente, meririq dirinte, meririq kualitas idupte. Nggih, basen para ulama, idupte langan tanggal 1 sampai tanggal 30 Ramadan siq jemaq niki akan mencerminkan bagaimana hidup kita di luar bulan suci Ramadan. Nggih. Lamunne bagus idupte, lamunne pacu kegiatante leq bulan suci Ramadan, insya Allah sampai setahun yang akan datang ginte bagus, ginte pacu. Laguq lamun leq bulan suci Ramadan doang, ndeqman teiniq pacu, masih tetinggalin sembahyang lime waktu, masih teteledor gaweq-gaweq ibadah, masih doang teteledor gaweq-gaweq maksiat tipaq Deside Allah, maka sampai setahun siq jemaq, ginte tetep, nggih, teledor sembahyang, teledor gaweq kewajiban, teledor gaweq hal-hal siq haramanne isiq Deside Allah. Bulan suci Ramadan niki merupakan cerminan, merupakan tolak ukur kehidupan kita selama 1 tahun yang akan datang. Maraq entan montor, maraq entan HP, harus araq waktu-waktune teperiri, tamaq tipaq bengkel. Nggih, mana-mana setahun niki due kali atau telu kali. Maka jasad kance ruh dait atente niki endah harus araq-araq waktu-waktu tetamaq semendaq tipaq bengkel. Tepeririq, nggih, teperbaiki napi siq sede, napi siq kurang, napi siq lenge leq dalam mesin ruh diriqte niki harus araq waktu-waktu tepeririq tetamaq tipaq bengkel. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sengaja selame 12 bulan leq setahun niki minaqan ite araq bulan suci Ramadan. Napi fungsine bulan suci Ramadan niki? Minimal selame sebulan dalem setahun niki araq taoqte istirahatan diriqte semendaq. Nggih, araq taoqte mentelah juluq langan kesibukan hiruk pikuk duniawi siq selama 11 bulan niki. Araq waktunte meririq atente, meririq diriqte leq bulan suci Ramadan niki. Sehingga dengan siq bau peririq diriqne leq bulan suci Ramadan, insya Allah ginne bagus, ginne pacu kelampan idupne sugul langan bulan suci Ramadan niki. Laguq lamun araq dengan bedait kance bulan suci Ramadan, Ramadan doang ndeq niniq minaq ie pacu, Ramadan doang ndeq niniq minaq ye rubah diriqne, mustahil. Yang bahasa menemang niki haram mutlak. Nggih, haram mutlak. Ndeq niniq gin rubah diriqne lamun wah sugul bulan suci Ramadan. Sehingga lamun teindeng, lamun tepaham hal niki, sanget isiq te pentingan bulan Ramadan siq jemaq niki. Sanget isiq te perhatian diriq te leq bulan suci Ramadan niki. Dendeq sampe bulan Ramadan te siq jemaq niki gin terbuang sia-sia. Ndeq tebau peririq diriq te, ndeq tebau peririq aten te, masih doang. Nggih, kelampan te niki maraq-maraq sendeqman te bedait kance bulan suci Ramadan. Hadirin segenap jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh sebab niki, leq pengajian siq mangkin niki, sendeqman te dengeran kemuliaan-kemuliaan dan keutamaan-keutamaan bulan suci Ramadan, sehingga insyaallah, untuk pengajian jelo Senen niki gin tetutup leq Senen siq karing sekali niki. Ndeq pelungguh sibuk meriap anu niki mersin, nggih. Ndeqman, nggih, mudah-mudahan Rebo dengan penambahan, nggih. Kemis tepuase sehingga araq waktu ente niki. Insyaallah, mudah-mudahan Senen siq jemaq niki kita beriak-riak tetutup semendaq selama bulan suci Ramadan, pengajian te leq jelo Senen niki, dan mudah-mudahan kita bisa didatangi oleh guru-guru kita, Abuya Tuan Guru Haji Muammar Arafat, atau guru-guru kita yang lain niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sairi salihin wa radiyallahu ankum ila qaulihi. Tiang lanjutkan pengajian kita siq leq jelo Senen siq rubin niki terkait dengan fikih puasa. Hal-hal siq perlu teperhatian dalam hal fikih, kesahan dan ketidaksahan puasa yang akan kita laksanakan pada bulan suci Ramadan yang nanti. Di mana leq Senen siq rubinan niki sampun tiang sampaikan bahwasanya siq aran ibadah puasa niki tebaune terbagi tipaq empat hukum. Nggih, araq puase siq wajib, araq puase siq sunnah, araq puase siq makruh, araq puase siq haram. Terakhir, rubin sampe ite leq puase siq haram. Wa yanqasimu ila qismaini, ibadah puase baune jari haram tegaweq puase niki. Dan dia terbagi menjadi dua. Siq penembeq haramun ma'as sihah. Araq ibadah puase siq haram hukumne, laguq lamunne tetep gaweq sah puasene niki. Laguq ndeqne mauq pahale, mauq ye dose. Sai niki, wa huwa saumuz zaujati biduni idzni zaujiha. Puasene seninaq, puasanya seorang istri tanpa izin, tanpa sepengetahuan daripada suaminya niki. Suruqne megat isiq semamaqne, wah kedong kebeniat rubin kelem. Nggih, wah kedong tenyaur rubin kelem. Lamun nelanggar perentah semamaqne niki, haram hukumne gaweq puase niki, meskipun tetepne tesahan. Nggih, tetep ne sah, laguq hukumne adalah haram. Bagian yang kedua, haramun ma'a adami sihah. Araq puase siq haram hukumne plus ndeqne sah. Nggih, ndeqne sah ibadahne, plus mauq ye dose lamun gaweq puase siq kedue niki. Wa hiya fi khamsi suwarin. Araq lime puase siq haram hukumne tegaweq, lamunne tetep ngotot gaweq puase niki, ndeqne gin sah puasene. Mbe lime puase siq haram dait ndeqne sah niki? Siq penembeq adalah saumu yaumi Idil Fitri. Puase kenyengken dengan Lebaran Idul Fitri. Dengan Lebaran ye puase. Nggih. Ngumbean, Pak Ustaz, wah kedongne benazar. Jemaq lamun ku nganak mame atau nganak nine, gin ku puase doang leq Lebaran Idul Fitri. Nggih. Maka dengan niki tetepne harus bayar, lunasan otang nazar niki, laguq tetep ndeqne kanggo puase leq jelo dengan Lebaran Idul Fitri niki. Sengaq haram hukumne dengan puase leq jelo Idul Fitri. Siq kedue, saumu yaumi Idul Adha. Begitu juga puase leq jelo Lebaran Haji. Nggih, dengan Lebaran Haji, dengan seneng-seneng, ye mesaqne puase, haram hukumne, dait ndeqne sah puasene. Sengaq siq aran Lebaran niki adalah hadiah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita bersenang-senang, untuk kita puas-puasan diriqte bekelor, nginem, kumpul kance keluarge, ndeq tekanggo sedih-sedih, ndeq tekanggo susah-susah, kenyengke dengan Lebaran Idul Fitri atau Lebaran Idul Adha. Kemudian yang ketiga, saumu ayyami tasyrik, puase leq hari tasyrik. Piran hari tasyrik niki? Tanggal 11, 12, 13 Lebaran Haji, Zulhijjah. Tanggal 10-ne niki dengan Lebaran Haji, tanggal 11, 12, 13 niki, ye tearanan hari tasyrik, jelo dengan ngorban, jelo dengan nampah. Nggih, ndeq tekanggo dengan nampah sampi, dengan nampah bembeq, ite puase sunnah leq tanggal 11, 12, 13 bulan Zulhijjah niki. Kemudian yang keempat, niki leq bulan te siq mangkin niki. Saumun nisfil akhiri min Sya'ban, haram hukumne dait ndeqne sah puasente lamun tegaweq puase leq pertengahan kedua daripada bulan Sya'ban. Mulai langan tanggal 16 sampe jemaq tanggal 29 atau 30 Sya'ban niki. Haram hukumne te puase sunnah, nggih, atau puase mutlak leq pertengahan kedua daripada bulan Sya'ban niki. Kemudian, napi? Nggih. Kanggo. Kemudian siq kelime, siq terakhir adalah saumu yaumis syakki. Araq istilah leq pekeh niki hari syak. Syak niki artine hari keragu-raguan. Piran hari syak niki? Tanggal 30 Sya'ban niki. Misalkan jemaq niki kan maraq siq tiang sampean beruq, Sya'ban niki gin berakhir antare Selase atau Rebo. Selase niki tanggal 29, nah Rebo niki masih ragu-ragu. Apakah ie sampun tame tanggal 1 Ramadan atau ie masih tanggal 30 Sya'ban? Ie tearanan yaumus syak, hari keragu-raguan. Endah leq jemaq, leq jelo Rebo siq jemaq niki, lamun dengan masih biur, araq siq kenang wah tame, araq siq kenang ndeqne tame. Maka leq jelo Rebo tanggal 30 niki ndeq tekanggo gaweq puase sunnah. Sengaq ie tearanan yaumus syakki, hari keragu-raguan. Laguq due terakhir, pertengahan kedua bulan Sya'ban dan hari syak niki araq pengecualianne. Nggih. Mata yajuzu saumi yaumis syakki awin nisfil akhiri min Sya'ban. Araq telu syarat dengan kanggo sah boleh ne puase leq pertengahan kedua Sya'ban atau kanggo ne masih puase jemaq leq tanggal 30 Sya'ban, yaumus syak, hari keragu-raguan niki. Lamun ne memenuhi telu syarat niki. Siq penembeq adalah idza kana saumu wajiban. Lamun puase siq gin ne gaweq niki puase wajib. Mbe contohne? Kanadzrin, puase nazar, wah ne besangi. Jemaq lamun ku sehat, lamun ku tebeng keafiatan isiq Deside Allah, gin ku puase sunnah araq-araq telu jelo. Kebetulan ie sehat, wah tanggal 20 Sya'ban misalkan. Atau ie sehat pas leq tanggal sendeqman 30 yaumus syak niki. Maka kanggo ne gaweq puase, sengaq niki puase nazar. Siq aran nazar niki hukumne ie wajib. Au saumi qadha, atau puase kada. Misalkan ibu-ibu sampe mangkin araq siq ndeqman lunas utang puasene siq taun rubin, maka tetep pelungguh kanggo puase leq pertengahan kedua bulan Sya'ban niki, atau leq jelo terakhir bulan Sya'ban niki, masih pelungguh kanggo ngadaq puase niki. Kemudian siq kedue, idza kanat lahu sunnatun mu'tadah. Kanggo dengan puase leq akhir bulan Sya'ban atau leq hari Syak niki, lamun dengan niki wah biase puase sunnah. Misalkan sendeq man-man niki ye girang puase Nabi Daud, atau ye tetep puase Senin Kemis. Tame pertengahan kedue Sya'ban atau tame jemaq hari Syak niki bertepatan jelo Senin atau jelo Kemis, tetep ne kanggo gaweq puase sunnah niki. Nggih, sengaq ye wah terbiase langan sendeqman mane niki. Atau siq ketelu, dengan kanggo puase leq tanggal 16 Sya'ban sampai dengan tanggal 30 Sya'ban niki, idza wasala nisfas sani bima qablahu. Ndeqne puase wajib, ndeqne girang puase sunnah sendeqman mane, laguq masih ne kanggo puase leq pertengahan kedue Sya'ban niki, dengan syarat lamun ne sambung tanggal 16 niki kance jelo sendeqmanne. Rubin misalkan, napi tanggal 15 kance tanggal 16. Ndeqne wah puase sunnah langan sendeqman mane, laguq kebetulan puase ye sunnah leq tanggal 15 niki. Maka kanggo ne lanjutan sampai tanggal 16, bahkan sampai dengan akhir bulan Sya'ban niki. Niki telu hal siq nganggoan dengan puase leq pertengahan kedue bulan Sya'ban atau jemaq leq yaumus syakki, hari keragu-raguan, tanggal 30 daripada bulan Sya'ban. Kemudian tetame mangkin aning surutu wujubis saumi. Teman-teman nggih, Bang Asar nggih. Karing 30 menit. Oh, sengaq masih lueq gen tebahas niki. Nggih. Selanjutnya yang perlu untuk kita ketahui sebelum kita memasuki bulan Ramadan adalah surutu wujubis saumi, syarat-syarat puasa Ramadan nanti akan menjadi wajib. Ndeqne selapuqan dengan Islam wajib puase Ramadan. Araq syarat-syarat siq lamun ne terpenuhi syarat niki, beruq ne wajib puase leq bulan Ramadan siq jemaq niki. Ai idza tawaffarat hadhihi syurut wajaba shaumu wa hiya khamsatun. Araq lime syarat, lamun kelime syarat niki araq leq sopoq dengan, maka dia termasuk orang yang diwajibkan untuk puasa di bulan suci Ramadan. Mbe lime syarat niki? Si penembe adalah al-Islam. Harus dengan niki beragame Islam. Lamun dengan Kristen, dengan Yahudi, atau dengan Bali, dengan Hindu niki, nggih, ndeqne wajib hukumne puase. Laguq tetep jemaq leq nerake taoqne tebeli belek, sengaq ndeqne wah puase leq bulan suci Ramadan. As-sani at-taklif. Syarat dengan niki wajib puase si kedue adalah mukallaf. Sai mukallaf niki? Ayyakuna balighan. Lamun sampun balig. Nggih, siq mame sampun ne ngimpi, siq nine sampun ne haid, atau lamun sampun ne liwat 15 taun umurne niki, beruq ne wajib puase Ramadan. Lamun kanak kodeq masih TK atau masih SD kelas 1, kelas 2, siq ndeqman ne balig, ndeqne wajib puase, laguq dengan toaqne harus ne perintah, harus ne suruq belajar puase langan ne kodeq, adeqne biase sampe jemaq-jemaq kenyangkene balig niki. Aqilan, siq aran mukallaf niki selain ne balig, ie berakal. Lamun dengan jogang, dakaq 50 taun, 60 taun umurne, lamun ne jogang, lamun ne gile, ndeqne tewajiban puase. Jemaq ie gratis, nggih, ndeqne ulaq lelah-lelah puase sebulan penuh. Wa amma sabiyyu fayajibu ala wali amrihi ayya'murahu bisaumi li sab'i sinin. Piran teperentah kanak-kanak niki mulai belajar puase pade maraq sembahyang, lamun ne berumur 7 taun. 7 taun niki berarti kelas-kelas 1 SD. Langan kelas 1 SD, dengan toaq niki wah wajib hukumne perentah anak-anakne untuk belajar puase. Mulai dodoq ie nyaur, tenaq ie bebuke, atau suruq ie puase onjol-onjol. Nggih, dakaq-dakaq ne megat bareh ngebang zohor, kanggo-kanggoan atau mulai upaq-upaq, lamun de full puasende bulan ni, gen ku belian sempede misalkan. Niki hukumne wajib. Lamun araq dengan toaq lale tipaq anakne, wah kelas 2, kelas 3, kelas 4 SD, ndeq wah suruq-suruq anakne belajar puase, belajar sembahyang. Jemaq lamun wah beleq, wah baleq kanak niki, masih ne males-malesan sembahyang, masih ne males-malesan puasene, siq paling bertanggung jawab atas itu semua adalah dengan toaqne, inaq bapaqne. Kumbeqne, sengaq ie teledor, ndeq ne wah ajar anakne, langanne masih kodeq, langan sendeqmanne baleq. Niki umur 7 tahun. Wa yadribahu idza tarakahu li 10 sinin. Bahkan lamun kanak niki wah umur 10 tahun, ndeq ne mele belajar puase, ndeq ne mele belajar sembahyang, 10 tahun niki berarti kelas-kelas 3, 4, 5 lah. Nggih. Ndeq ne mele tebadaq puase, ndeq ne mele belajar sembahyang. Dengan toaqne kanggone mecut lah istilahne. Kanggone ngempokan. Laguq ngempokan siq ndeq ne sampe minaq dengan niki berbekas. Ndeq ne parah-parah. Ya, maraq ite-ite laeq lah. Teuber isiq sampat, nggih. Teuber isiq joman, tesiliq, tesemprak. Langan te masih kodeq niki. Niki harus tetep teidupan. Sengaq niki wah mulai telang zaman mangkin niki. Dengan toaq zaman laeq, kance dengan toaq zaman mangkin, wah mulai berubah. Nggih, kurang tegas ite dengan jari dengan toaq leq zaman mangkin niki harus teberiok-riok ngulang idupan, ngumben tante contohan isiq dengan-dengan toaq te siq leq zaman laeq niki. Kemudian yang ketiga, syarat dengan niki wajib puase leq bulan suci Ramadan selain muslim, mukallaf, siq ketelu adalah al-itaqah. Ie sanggup, ie mampu gin menjalani puase selama sebulan penuh niki. Oleh sebab niki, fala yajibu ala syaikhil harim. Lamun pelungguh bedoe dengan toaq, papuq baloq, siq wah ndeq ne kawe gin puase. Nggih. Ndeq ne sanggup langan kelemaq sampe megerip niki, ndeq ne sanggup. Lamun ne paksaq diriqne, gin ne sakit. Maka dengan siq sampun toaq sepuh niki, jemaq leq bulan puase kanggo ndeq ne puase. Laguq anakne atau semetonne harus ne bayaran ie fidyah. Sejelo niki sekeq mud. Misalkan 30 jelo berarti kali 30 kali sekeq mud jari 30 mud. Pire sekeq mud niki? Araq ulama siq ngenang sekeq mud niki ndeq ne nyampe sekilo. Araq sekitar 600 atau 700 gram. Sekilo kurang 300 gram. Atau lamun pelungguh mele lebehan, kanggo sejelo niki pelungguh bayar sekilo, berarti 30 jelo, bau pelungguh nyugulang 30 kilo, jari fidyah untuk dengan toaq te siq ndeq ne sanggup gaweq puase leq bulan suci Ramadan. Wal marid alladzi la yurja bur'uhu. Demikian pula dengan sakit, ndeqman toaq laloq. Laguq ie bedoe penyakit, di mana penyakit niki basen dokter, wah, ndeq naraq harapan gin ne sembuh. Misalkan stroke aranne niki, nggih, stroke atau penyakit-penyakit parah-parah niki, siq wah karine anteh ajalne doang, misalkan niki. Maka lamun ndeq ne sanggup puase dengan siq sakit-sakit parah niki, kanggo ndeq ne puase. Maraq dengan siq toaq beruq niki, laguq harus ne tebajaran fidyah. Sejelo niki harus ne bayar 1 mud daripada fidyah niki. Kemudian siq keempat, as-sihhatu. Syarat dengan wajib puase harus dengan siq sehat wal afiat. Fala yajibu alal marid. Lamun pelungguh mangkin niki sehat, ndeqman pelungguh toaq laloq, ndeq pelungguh stroke, ndeq pelungguh penyakit-penyakit berat, tiba-tiba leq jelo penembeq bulan Ramadan niki tanggal sekeqne pelungguh tiba-tiba sakit. Nggih. Maka kanggo pelungguh ndeq puase leq jelo taoq pelungguh sakit niki. Laguq araq catetan, mbe sakit-sakit siq nganggoan dengan niki bebuke, siq nganggoan dengan niki ndeqne puase. Wa dhabitul maradil mubihi lil fitri, sakit siq nganggoan dengan niki bebuke ndeq puase leq jelo Ramadan adalah alladzi yukhafu minhul halak. Penyakit siq lamun nepaksaq diriqne gine mbilinan. Misalkan, ye sakit napi misalkan, laguq tetep nepaksaq diriqne puase. Tiba-tiba ngebang zohor, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Paksaqne diriqne puase, ndeqne kanggo. Kesehatan nyawe niki lebih penting daripada puase siq gaweq te niki. Tetep harus tejaga kesehatan te, harus tejaga keafiatan te, tekenyengken te gaweq puase niki. Au ta'akhkhuru syifa, atau penyakit siq lamun nepaksaq diriqne puase, gine sere suwe sehat. Wah teprediksi siq dokter, sebenerne bau de sehat karing-karing seminggu. Laguq puase ye Ramadan, minaq ye sebulan ampoqne gin bau sehat. Siq mule seminggu gine sehat, gara-garane puase jari sebulan ampoqne sehat niki kanggone megat, kanggone ndeq puase leq jelo Ramadan niki. Adeqne becat sehat, becatne aktif gaweq puase malik. Atau ziyadatul marad. Puase dengan siq sakit, lamun nepaksaq diriqne, gine sere parah penyakitne. Siq mule gine sehat jemaq kelemaq, paksaqne diriqne puase, tiba-tiba serene parah penyakitne niki. Maka dengan siq ngidap penyakit-penyakit maraq niki, lebih baik ne megat, lebih baik ndeqne puase daripada gine jari mudarat untuk diriqne mesaq. Laguq lamun endah tepineng-pineng sekediq, nggih, atau panas-panas sekediq, gara-gara tumben ne puase selame setahun, injot, nggih, leq tanggal sekeq niki, tumben-tumben ne puase, pineng, maraq idapne dunie niki muter isiqne idap. Oh, ku megat maeh, ku megat maeh, ndeqne kanggo. Lamun ne masih sanggup tahan diriqne puase, harusne tahan diriqne puase niki. Dan terakhir, syarat dengan wajib puase adalah al-iqamah. Dengan niki mukim, dengan niki ndeqne dalam keadaan musafir. Fala yajibu alal musafir alladhi yusafiru safaran tawilan. Adapun dengan siq dalam keadaan musafir, bepergian sampai dengan 82 kilometer, lalo merantau aning Bali, lalo merantau aning Malaysia, atau lalo aning Sumbawa, maka leq perjalanan niki kanggone megat, kanggo ndeqne puase. Jemaq lamun wah keruan momot leq Bali, leq Sumbawa, atau leq Malaysia, beruqne wajib hukumne puase. Laguq lamun leq perjalanan niki, bau ndeqne puase niki. Nggih, niki hal-hal yang menjadi syarat orang-orang akan diwajibkan untuk berpuasa niki. Nggih. Nah, mungkin niki dalam hal fikihne, insyaallah, lamun araq kesempatan siq mudian, jemaq ginte lanjutan aning pembahasan-pembahasan tentang rukun-rukun, sunnah-sunnah, dan hal-hal yang dapat membatalkan daripada puasa niki.